Սիրելի ուխտաւորներ, մենք հին եկեղեցւոյ Մարիա դելլէ Գրացիա եկեղեցւոյ, Սանթա Մարիա դելլէ Գրացիա եկեղեցւոյ ներքեւի մասն ենք, կրիպտան ենք, այստեղը Փատրէ Փիոյին հին գերեզմանը եղած է, սիրելիներ, եւ ապա հիմա վերածուած է թանգարանի, մինչեւ որ նոր եկեղեցւոյ մէջը իր մարմինը կայ։ Ուրեմն Փատրէ Փիոն է, նայեցէք իր կողքին, խաչելութեան Յիսուսի խաչն է, տեսէք, գրուած է Յիսուսի, ուրեմն, որպէս փրկիչը, եւ Յիսուսի գամերը կան, չարչարանքի, ինչու, որովհետեւ Փատրէ Փիոն ալ ինչ ստացաւ, ըսինք, իր ստիգմաթաները, ապրիք։ Եւ այստեղը հետաքրքրական է, Փատրէ Փիոյի ընտանիքը պիտի տեսնենք, մայրը, հայրը, հա, եկեք։ Նախ այստեղէն սկսենք։ Ասիկա Փատրէ Փիոյին ծննդեան տունն է։ Հոս է որ 25 մայիսին 1887, ձեզի արդէն բացատրեցի, այս տան մէջը, սիրելիներ, այս տան մէջն էր որ Փատրէ Փիոն ինքը ծնաւ եւ իր անունը ինչ տրուեցաւ, ըսի, Ֆրանչեսկո, ապրիս, ուրեմն։ Ասիկա Փատրէ Փիոյին մաման է, սիրելիներ։ Իր մամային անունը Մարիա Ջուզեպպե դե Նունցո, ծնած էր 28 մարտ 1859 թուականին, իր մաման է ասիկա, սիրելիներ։ Դժբախտաբար, ինչպէս ըսի, իր մայրը, Փատրէ Փիոյի մայրը աւելի առաջ վախճանեցաւ, քան թէ պապան, 1929 թուականին իր մայրիկը վախճանեցաւ։ Ահաւասիկ Փատրէ Փիոյին հայրիկը, il babbo կ'ըսեն իրենք, պապան այսինքն, եւ ինքը 1860-ի ծնունդ է, իր մամայէն մէկ տարի պզտիկ էր պապան, 22 հոկտեմբերին, եւ 1946-ին ծնաւ, այսինքն համաշխարհային պատերազմ, երկրորդ պատերազմը, մեռաւ, ներողութիւն, 1946-ին մահացաւ ինքը, սիրելիներ։ Այստեղը, ուրեմն, այն քաղաքն է, ուր որ Փեթրեչինան, ուր որ, բանը, Փատրէ Փիոն ինքը ծնած է, սիրելիներ, այս քաղաքն է։ Փիեթրա Փիչինա կը կոչուի։ Փիեթրա կը նշանակէ ժայռ, Փիչինային ժայռը։ Եղա՞ւ։ Այստեղը նայեցէք, սիրելիներ, ուրեմն տունն է, հին տունն է, ուր որ Փատրէ Փիոն ինքը ծնած է, տան ետեւի մասն է, եւ հոստեղն է, որ Փատրէ Փիոն ապրած է 1910-էն 16, որովհետեւ իրեն, երբ որ հիւանդացաւ բազմիցս, իրեն տուն ղրկեցին, մամային տունը ղրկեցին, որպէսզի ծնողքը իրեն բժշկէ։ Այո, անցեք մէկ հատ ճամբայ տուէք մէջտեղէն։ Իսկ այստեղը, սիրելիներ, կը յիշէք, ըսի, որ երբ որ գիւղի մէջը բան մը եկաւ, ֆրանչեսկեան վարդապետ մը եկաւ, ինքը ջրհորին քովը եկած է, մէջտեղը ճամբայ բացի։ Ուրեմն ջրհորին քովը եկած է, սիրելիներ, sì, prego։ Ջրհորին մէջտեղ քովը եկած էր վարդապետը, եւ այդտեղն է, որ Փատրէ Փիոն հանդիպեցաւ իրեն եւ ըսաւ, որ կ'ուզեմ, որ անպայմանօրէն ես ալ կրօնաւոր դառնամ։ Այստեղը, ուրեմն, ուր որ Փատրէ Փիոն, սիրելիներ, սկսաւ տեսիլքներ տեսնել, եւ իր հետը զարմանալի բաներ սկսան կատարուիլ այս ծառին տակը, եթէ իր ֆիլմը տեսնէք, անպայման կը տեսնէք, որ այս բաժինները ամբողջութեամբ բան եղած են, ներկայացուած են, սիրելիներ։ Հոստեղէն է, որ կոչում ստացաւ, ձայներ լսեց ինքը։ Իսկ ասիկա Աստուածամօր արձանն է Փեթրեչինայի մէջը, Փատրէ Փիոն կը կանչէր այս արձանին Madonnella nostra, այսինքն մեր մայրիկը, մեր մայրիկը, այստեղ նայինք ով է, Տոն Սալվաթոր Փանուլօ։ Տոն Սալվաթորը, սիրելիներ, Փատրէ Փիոյին շատ մօտիկն էր, ինքը խորապէս կը սիրէր Փատրէ Փիոյին եւ ինքն է, որ իրեն միշտ կողքին եղած է։ Ասիկա եկեղեցին է, ուր որ Փատրէ Փիոն մանուկ տարիքէն ծառայած է։ Սրբուհի Աննայի եկեղեցին, ուր որ Փատրէ Փիոն ինքը մկրտուած է այս եկեղեցւոյ մէջ, իր մասին արդէն խօսեցայ ձեզի, եւ աս ալ մկրտարանն է, որու մէջը Փատրէ Փիոն մկրտուեցաւ։ Տեսէք, 1800, ուրեմն, 26 մայիս 1887-ին մկրտուեցաւ Փատրէ Փիոն։ Այստեղ, սիրելիներ, Ֆորջոնէ ընտանիքին տունն է, կ'ըսէ կոր, ուր որ Փատրէ Փիոն այստեղը այցելութեան կու գար։ Նայեցէք հին տուները ինչպէս էին անցեալին։ Փատրէ Փիոյի եկեղեցին, ներողութիւն, Սուրբ Ֆրանչիսկոսի եկեղեցին, սիրելիներ, փոքրիկ եղած ժամանակը, եւ աս ալ Փատրէ Փիօ 1911-ին, Փատրէ Փիոն է ասիկա, եւ որ 1911-ին, նայեցէք, քանի տարեկան էր ինքը, 1887-ին ծնած էր, so 20, 24 տարեկան։ 24 տարեկան էր Փատրէ Փիոն, նայեցէք իր անուշիկ դէմքը։ Այո։ Այո, ասած, լաւ, սիրելի ժողովուրդ, մենք հիմա կը մտնենք Փատրէ Փիոյին նուիրուած զգեստներու թանգարանը, ասիկա, ուրեմն իրեն շապիկի մասունքը կայ մէջը, իր շապիկը, որ, եւ որ ըսի չէ, հիւանդանոց բացած էր, այդ հիւանդանոցի ճերմակ շապիկի մասունքը կայ այստեղը։ Եկէք այստեղէն վար ներքեւ իջնենք։ Ասիկա ամբողջական զգեստն է Փատրէ Փիոյին, որ ինքը Սուրբ Պատարագի ընթացքին հագած է, եւ տեսէք ձեռնոցները, կը տեսնէք ձեռնոցները, հա՞։ Ձեռնոցները, սիրելիներ, միշտ կը հագուէր Փատրէ Փիոն, որպէսզի ծածկէր իր, ուրեմն, վէրքերը։ Բուրվառն է, կը տեսնէք, խնկամանն է, մոմակալներն են։ Այստեղ եկէք, նայեցէք, դարձեալ պատարագի զգեստ, ամբողջական պատարագի զգեստ։ Ջուրը եւ գինին Սուրբ Պատարագի մէջ իրենք որ խառնեն, խորհրդատետրն է, պատարագի գիրքն է։ Այս բոլորը, սիրելիներ, Փատրէ Փիոյին գործածած ապրանքներն են։ Տեսէք, դարձեալ իր զգեստը, որ կը հագուէր Փատրէ Փիոն, movie-ներու մէջ կը տեսնէք ասոնք, սկիհներն են, որ կը գործածուէին։ Ասիկա իր աղօթքի, սիրելիներ, ուրեմն ծունկի գալու վայրն էր։ Այո, ծնկաչոք աղօթքի բաժինը։ Սուրբ Պատարագի սկիհին վրայ դրուելիք կտորը, ներքեւը դրուելիք, ուրեմն ներքեւը եւ վերեւը դրուելիք կտորը։ Այո։ Ասոնք ալ պատարագի զգեստներն են։ Աշխատանքներն են։ Այո։ Այս նամակները, սիրելիներ, անոնք, որոնք, այո, կը յիշէք ձեզի ըսի, որ, սիրելի ուխտաւորներ, որ Փատրէ Փիոյին արգիլուեցաւ մարդոց դիմաց պատարագ ընել, արգիլուեցաւ բան, խոստովանանքներ լսել, արգիլուեցաւ նոյնիսկ մարդոց նամակներուն պատասխանել, որովհետեւ հազարաւոր մարդիկ իրեն նամակ կը գրէին եւ ամէնուն հոգեւոր խորհուրդներ կու տար։ Տեսէք, սիրելիներ, նամակներու, ասիկա մէկ մասն է։ Նոյնիսկ արգիլուեցաւ իրեն, որ նամակներուն պատասխանէ մարդոց։ Երեւակայեցէք։ Այդքան փորձեցին ճնշել, բայց տեսէք, ասիկա, նայեցէք, այս նամակները չէ միայն, նայեցէք վերեւը, մինչեւ ամբողջ նամակները։ Բացուած են, բացուած են, ինքը պատասխանած է ասոնց։ Մոմակալներն են ասոնք, սիրելիներ, սրբութիւն պահող, ուրեմն, ճաճանչաւոր սրբատուփ են, աշտանակներն են, մոմակալներ։ Տեսէք, որքան նամակներ։ Եւ երբ որ յաճախ, սիրելիներ, Փատրէ Փիոն երբ որ պատարագ կ'ընէր, յաճախ պատարագ կ'ընէր, ինք կը վերանար, ուղղակի մարմինով ալ վեր կը բարձրանար, սիրելիներ, մարդոց աչքին դիմաց վեր կը բարձրանար աղօթած ատենը, որովհետեւ սրբութեամբ, ճշմարտութեամբ կ'աղօթէր։ Տեսէք իր հոգին, սիրելիներ։ Արդէն գիտէք, մարդու դէմքէն կը տեսնէք ինչ տեսակ դէմք ունէր Պատրէ Պիոն, անուշիկ։ Իմ հոգեւոր հօրս, երանելի Զարէ Սրբազանին կը նմանի, սիրելիներ։ Այս աթոռն ալ, եւ որ ինքը վրան կը նստէր եւ այստեղն ալ ծունկի կու գար աղօթքի համար։ Նամակները նայեցէք, սիրելիներ, որ կու գային աշխարհի չորս կողմերէն, աշխարհի չորս կողմերէն։ Տեսէք իր ձեռքի վէրքերը, տեսէք իր ձեռքի վէրքերը, 50 տարի, 50 տարի վէրքեր ունեցաւ, սիրելիներ, ինքը, 50 տարի։ Աս ալ իր վերջին պատարագն է, ժողովուրդ ջան։ Վերջին պատարագն է, նայեցէք, որքան տկարացած է, եւ իր հոգեւոր եղբայրները իրեն օգնութեան կը հասնին։ Այո։ Վերջին պատարագն է։ Կրնաք YouTube-ով դիտել իր վերջին պատարագը։ Padre Pio last mass, Holy Mass։ Չէ, որ չէին արտոներ, ոչ մէկ չէին արտոներ։ Այո, այո, որովհետեւ տեսան, որ ժողովրդականությունը, այո, եւ, այո։ Սիրելիներ, իր վէրքի տեղերը, վէրքի տեղերը, երիտասարդ։ Ուրեմն այս խաչելութիւնը, սիրելիներ, տարիներ շարունակ այս խաչելութեան պատկերին դիմաց Սուրբ Պատրէ Պիոն պատարագ մատուցանած է։ Տարիներ շարունակ։ Սիրելիներ, իր պատարագած ժամանակ երեւակայեցէք, որ լոյս կ'ելլէր իր դէմքէն, իր պատարագած ժամանակ։ Ուրեմն Քրիստոսի խաչելութեան արձանին դիմաց, ուրեմն Քրիստոսի խաչելութեան արձանին դիմաց, որ այդ արձանն է, սիրելիներ, այդ արձանն է, որ կը տեսնէք ըստ պատկերի մէջ, այս։ Ատիկա Սան Ֆրանցիսկոյի, ուրեմն, արձանն է, որուն դիմաց պատարագներ կ'ընէր, բայց ատոր դիմացն է այս պատարագի, եւ որ պատարագ կ'ընէր կոր։ Այնքան ծերացած էր, որ աթոռի վրայ նստած հազիւ կրնար պատարագել, ոտքի չէր կրնար, բայց տեսէք իր վէրքերը միշտ կը փորձէր ծածկել։ Կը նմանի, շատ Զարէ Սրբազանին կը նմանի։ Ասոր կէսը հայ է կարծեմ թէ։ Ուրեմն, չէ, իտալացի, ոչ, իտալացի։ Ուրեմն իր պատարագի պատկերներէն են իր գործածած գիրքերը։ Ասիկա, սիրելիներ, ջուր սրսկելու համար է մարդոց վրայ, օրհնուած ջուր։ Սուրբ Սկիհը, որ գործածած է, նայեցէք, ինքը արդէն սկիհն է, որ գործածած է, Սուրբ Հաղորդութիւն տուած ատենը։ Ասիկա արդէն իր վերջին պատարագն է, սիրելիներ, 81 տարեկանին է, որ վախճանեցաւ, 1968 թուականին։ Իր սենեակի մէջը գործածուած, ուրեմն, ապրանքներէն իր թերմոսը, իր թերմոսը կայ։ Ինչ որ ինք գործածած է, սիրելիներ, Աստուածամօր արձանը եւ այլն, բժշկական իր, նաեւ, ինչ էր, ճնշում առնելիքը, տեսէք։ Blood pressure cuff։ Այո, այստեղը, այս աթոռին վրայ ինքը բազմած է, նայեցէք, արդէն նկարն ալ կայ, շատ կը սիրէր իր հոգեւոր եղբայրները, որոնք Ֆրանչեսկեան միաբանութեան, Քափուչինօ միաբանութեան մաս կը կազմէին։ Նոր եկեղեցին այդ եկեղեցին է, որ հիմա պիտի երթանք։ Ահաւասիկ Պատրէ Պիոյի արձանը։ Այստեղ մարդիկ, սիրելիներ, նամակներ կը դնեն, խնդրանքի նամակներ կը դնեն։ Այստեղ այցելեց նաեւ Բենեդիկտոս պապը։ Բենեդիկտոս, այո, պապը։ Clausura ի՞նչ տեղ է։ Ուրեմն կը նշանակէ մենակեաց։ Ո, մենակեաց։ Այո, տեսէք, ասիկա իրենց սենեակներէն, իրենց ապրանքներէն, Քափուչինօ միաբանութեան Հագուստն է ասիկա, այս գոյնը կայ իրեն, քափուչինով։ Այո։ Այն աթոռն է, նայեցէք, պոլտրոնէն է, այդ բազկաթոռն է, կ'ըսէք, որ Պատրէ Պիոն վրան նստած է։ Հետեւաբար իր գործածած սենեակի ապրանքներն են։ Տեսէք, սիրելիներ, փոքրիկներուն հետ այստեղը պատկերին մէջը, ինչպէս ինքը հաւատք կը սորվեցնէր, կը դաստիարակէր։ Այո, ինքը հոս ապրած է։ Չէ, չէ, ինքը հոս ապրած է։ Ինքը հոս ապրած է։ Ֆիլմի մէջ ալ կը տեսնէք, որ այստեղ է իրեն այցելութեան կու գան։ Իր գործածած գիրքերը, իր ապրանքներէն է, սիրելիներ։ Իր ապրանքները, նայեցէք, ժամացոյց եւ այլն, որովհետեւ հիւանդանոցի մէջ նաեւ կը ծառայէր ինքը, չէ՞, ատոր համար հիւանդանոց բանած է, օճառ եւ այլն, ամէն ինչ որ կը ծառայէ, կօշիկները, սիրելիներ, տեսէք, սանդալները։ Ահաւասիկ, Պատրէ Պիոյի թանգարանին վերածած են իրեն յարգելը, իրենց սուրբերը։ Նոյնիսկ, սիրելիներ, ատ ալ ըսեմ, ահաւասիկ այս պատկերի մէջը, Պատրէ Պիոյին Սատանան կը ներկայանար գայլի, գազանի կերպարանքով իրեն չարչարելու համար։ Սկիզբները Պատրէ Պիոն կը վախնար անշուշտ, որովհետեւ չէր գիտեր, մինչեւ որ այլեւս իրեն յայտնութիւն կ'ունենայ եւ կը տեսնէ, որ ինքը Սատանան է իսկապէս, այս, որ իրեն զանազան ձեւով կը ներկայանայ։ Սատանան, սիրելիներ, ահաւոր է, չէ՞։ Ահաւոր է։ Նայեցէք իր վէրքերը։ Իր ոտքերուն վէրքերը շատ աւելի նուազ էին, քան թէ իր ձեռքերուն վէրքերը։ Յիսուսի կեանքի պատմութիւնէն է, ուրեմն, Պիղատոսի դիմացը Յիսուս, այստեղ Յիսուսի, ուրեմն Յիսուս խաչը կը շարժի, ճամբայ կ'ելլէ։ 14 կայաններն են, հա՞, 14 կայաններ։ Յիսուս առաջին անգամ կ'իյնայ, սիրելիներ, խաչին տակը, այստեղ Տէր Յիսուս Քրիստոսը իր մայրիկին կը հանդիպի խաչելութեան ընթացքի, Մայրիկ Աստուածածին եւ Յիսուսը իրարու կը հանդիպին։ Այստեղ Սիմէոն Կիւրենացին կը պարտադրի, որ Յիսուսի խաչը իր ուսը առնէ, չէ՞, Յիսուսի օգնէ։ Այստեղ Վերոնիկան է, սիրելիներ, որ իր ձեռքի կտորը Յիսուսի դէմքին քսեց եւ Յիսուսի դէմքը ելաւ։ Այստեղ երկրորդ անգամն է, որ Տէր Յիսուս Քրիստոս կ'իյնայ։ Այստեղ, սիրելիներ, Երուսաղէմի կիները Յիսուսի համար կու լային եւ Յիսուս ըսաւ, որ «Ով Երուսաղէմի կիներ, ինծի համար մի լացէք, այլ ձեր զաւակներուն համար լացէք, որովհետեւ եթէ թացին հետ այսպէս վարուեցան, չորին հետ ինչպէս պիտի վարուին», չէ՞։ Այստեղ Յիսուս երրորդ անգամն է, որ կ'իյնայ, սիրելիներ։ Երրորդ անգամն է կ'իյնայ։ Իսկ այստեղը Յիսուսի, ուրեմն, կը մերկացնեն, որպէսզի, ուրեմն, խաչեն։ Այստեղը Յիսուսը խաչին վրայ կ'ամրացնեն։ Այստեղը Յիսուսը կը խաչեն, սիրելիներ, եւ Յիսուսը խաչէն վար կ'իջեցնեն, գիտեմ, պիտի վերադառնամ, Յիսուսը խաչէն վար կ'իջեցնեն, Մայրիկ Աստուածածինը, եւ այլ վերջինը Յիսուսի յարութիւնը, կամ Յիսուսը գերեզման կը դնեն եւ պահակութիւն կ'ընեն։ Իսկ այստեղ, սիրելիներ, իսկ այստեղ Պատրէ Պիոյի արձանը կանգնած են։ Բարեխօս ըլլայ, եւ տեսէք իր ձեռքի մէջը նաեւ, ուրեմն, իր ձեռքի վէրքերը եւ նաեւ pacem et bonum, չմոռնաք, խաղաղութիւն եւ լաւութիւն։ Ասիկա հին եկեղեցին է, հին եկեղեցին է, ամենէն հին անտիկոն է, տեսէք, Միքայէլ հրեշտակապետը սատանային գլուխն է, որ կը ճզմէ, տեսաք, իսկ դիմացը Աստուածամայրը, կողքին Յովհաննէս Մկրտիչը եւ այս կողմն ալ Պօղոս Առաքեալը։ Վերոնիկան է ասիկա, Սրբուհի Վերոնիկա Ջուլիանին է։ Այդ մէկը Սուրբ Կորատոն է։ Այս մէկը, սիրելիներ, Սուրբ Լորենցոն է։ Եւ վար ներքեւը ուրիշ սուրբ է։ Քափուչինոյի, սիրելիներ, կրօնաւորներու հագուստն է եւ աս ալ վարդարանը, ինչպէս կը տեսնէք։ Փատրէ Փիոյին հագուստն է։ Տեսէք, Վատիկանի կարմիր կնիքով կնքուած է։ Օրիջինալ է, որեւէ մէկը չի կրնար բանալ։ Յիսուսի խաչելութիւնը։ Ով Յիսուս Քրիստոս, ողորմէ մեզի քու մեծ ողորմութեամբ։ Ահաւասիկ, սիրելի ուխտաւորներ, ձեզի համար ալ աղօթեցինք, Աստուած ձեր բոլորի օրհնութիւն տայ, ձեր տուներու մէջ խաղաղութիւն ըլլայ եւ ամէն տեսակ նեղութիւններէ հեռու ըլլաք։ Մենք նաեւ ձեզի ցոյց պիտի տանք Փատրէ Փիոյի մարմինը։